Виҫҫӗмӗш кун Чӑваш Енре Мускав писателӗсем тӗлпулусем ирттереҫҫӗ. Вӗсем тӗрлӗ района тухса ҫӳреҫҫӗ, ҫамрӑк ҫыравҫӑсемпе хутшӑнаҫҫӗ, хӑйсен пултарулӑхӗпе паллаштараҫҫӗ. Спасибо большое. Паян пултарулӑх ҫыннисем фестивале хутшӑнакан ҫыравҫӑсене республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев йышӑнчӗ. Вӗсем тӗрлӗ регионта тата ҫӗршывра пурӑнаҫҫӗ, апла пулин те культура ҫыхӑнӑвӗсем татӑлмаҫҫӗ. Пирӗн тӑрӑха та ҫыравҫӑсем ҫак тӗллевпех килнӗ. Ҫамрӑк ӗҫтешӗсене хавхалантараҫҫӗ, вулакансене хӑйсен хайлавӗсемпе паллаштараҫҫӗ. Икӗ кун хушшинче вӗсем республикӑри тӗрлӗ районта пулса курнӑ. Ҫак ҫанталӑкра кӑмӑллӑ пулчӗ ҫитсе курмашкӑн. Кану ытлах пулмарӗ, может, паян хула кӑтартатпӑр. Отнех халӑхпа хутшӑнса писательсем патнелле, калап, профессиональный писательсене сахалтарах куртӑмӑр. А вот вырӑнра ҫырнакансем, хаҫатра хӑшшисем сӑвӑ ҫыраҫҫӗ, вӗсем курса тухса калаҫрӗҫ. Паянах поэтсемпе ҫыравҫӑсем Чӑваш Ен наци телерадиокомпанийӗнче те пулчӗҫ. Пирӗн ӗҫтешсем радио тата телекӑларӑмсене ҫӗнӗ мелпе кӗске вӑхӑтра ӳкерсе ҫырса эфира кӑларма май пуррине каласа пачӗҫ. Ҫак вӑхӑтрах Чӑваш Ен наци радиовӗпе тӳрӗ эфирта Неформат кӑларӑмра хӑнасем наци литературин вырӑнӗ, унӑн аталанӑвӗ пирки калаҫрӗҫ. Ҫурла уйӑхӗн иккӗмӗшӗнче вунӑ сехет те 30 минутра ӑна тепӗр хутчен итлеме май пур. Никита Митрохинпа Александр Гриценко Чӑваш Ене мӗнле кӑмӑл-туйӑмпа килнине тата кунта мӗнле шухӑшсем ҫуралнине по существу кӑларӑмра каласа парӗҫ. Вӑл Чӑваш Ен наци телевиденийӗн эфирӗнче эрнекун ҫурла уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче 19 сехет те 45 минутра пулӗ.